żeby nie było wątpliwości, to chciałbym wszystkim pożyczyć Merry Christmas. Zima do nas wróciła i to wróciła, że tak powiem, z większą werwą. Wiatr jest do 50 na godzinę i mamy śnieg. Pada już od ładnych paru godzin, obiecują nam, że będzie do jakichś 4 cm. Także Merry Christmas everybody, pozdrowienia z Edmonton. Jak widać, sytuacja się rozwija, śnieg gęstnieje, jest go coraz więcej. A mamy już w tej chwili śnieg już nie tylko na trawniku, ale już go mamy na ulicy. I na tyle go dużo mamy, że w zasadzie nie widać całej reszty. Na tyle dużo go mamy, że ja chyba zaraz wsiądę w samochód i pojadę. Gdzieś. I doszliśmy do wniosku, że się musimy gdzieś przejechać, żeby zobaczyć, jak to wygląda poza naszym miejscem, gdzie mieszkamy. Piździ strasznie, temperatura jest -3. Dobrze daje. A, i zmieniłem format filmu, że zamiast ładować go na tubę, żeby go podkleić pod pocztę. Tak wygląda nasze osiedle chwilowo. Elżbieta ma podobno miejsce, gdzie można zobaczyć coś więcej i że ładniej jest niż na naszym osiedlu. Wow! Prawie mi kamera wyleciała z ręki. W każdym bądź razie wszystkich wymiotło z drogi, przyszła zima. Jakby ktoś miał wątpliwości, przed nami jest boisko. Wierzcie nam na słowo. Pięknie, widoczność rzędu powiedzmy może 20 metrów, jeżeli tyle. Cała przyjemność po naszej stronie. A ślisko jak cholera. Bo to, co jest na jezdni, to jest zamarznięty śnieg. Cień co widać. A to znowu widok na naszą główną ulicę. Dobrze, że do pracy nie musimy jechać. Tak jest, mamy wolne, bo to sobota. Ładnie jest. Merry Christmas everybody. No, Happy Easter. A to już też było. Też już było. Główna ulica. 153 AWE. Jakby kto pytał, niektórym to pewnie nic nie mówi. Nam mówi to, że to jest droga pierwszej kolejności odśnieżania. Jak widać poniżej nie jest. No niby sobota, więc służby śpią. Zobaczymy jutro rano. Też pewnie śpią, bo jutro niedziela. Pojechaliśmy niedaleko na nasze pola, na naszym Wygwizdowie. 142 ulica. Upewniłam się, bo mi się wydawało, że to jest blizzard. Nie jest blizzard zgodnie z określeniem. Blizzard zostało pouczone przez internet, są warunki zbliżone do blizzardu. Blizzard, czyli sztorm, w sensie wydarzenie pogodowe, w którym to śnieg pada, a wiatr przez minimum 2 godziny osiąga prędkość minimum 60 km na godzinę. To, co w tej chwili wieje, zaraz się odwrócę przodem do wiatru, to jest 20 do 40, w porywach może do 50 na godzinę, ale na pewno nie 60. Ale tak czy inaczej śnieg pada poziomo. Uwaga, odwracam się. Słychać. No więc to jeszcze nie jest blizzard. Ja tak na dobrą sprawę to chyba nie przeżyłam tutaj jeszcze blizzardu, o którym już tyle słyszałam, że o Jezu, od Fryderyka i od różnych innych, że wiatr pada poziomo. Śnieg pada poziomo. Nie pada, pada w dalszym ciągu pod prądem. Nie będzie widać, chowam się, bo zimno. Ja się jeszcze ustawiłem na Wiecznej i nie wylazłem z samochodu, tylko pokazuję, co się dzieje. Elżbiety. Żonę wysłałem. Śnieg, jak widać, pada poziomo, a w ogóle to mamy taki prawie wiosenny blizzard. No właśnie próbowałam wytłumaczyć. To znaczy nie spełnia jeszcze w 100% warunków, bo musi potrwać co najmniej 2 godziny. Trwa mniej więcej już jakieś godzinę. Także jest szansa, że może się załapie na blizzard. Ale wiatr jest za słaby. Ale wiatr jest za słaby, tak, bo wiatr powinien być w granicach 60-70 na godzinę, a na razie jest 50. Także na razie jeszcze nie spełnia warunków pełnego blizzardu, ale jest blisko. W każdym razie wygląda to fantastycznie. Biorąc pod uwagę, że jeszcze 3 dni temu było plus 16, wczoraj było plus 12, a dziś rano plus 7. Dziś rano plus 7.
I jak pojechaliśmy po zakupy, było +7, jak wracaliśmy, było -3 i taka śnieżyca. Pokaż -3. Pokaż. Tak, pokażę -3, oczywiście, że nie było, że tutaj zmyślam jakieś rzeczy. O, proszę, jest -3. O. No, jedziemy do domu, złożę ten film do kupy i go wam wyślę. Cześć.